Nniɣ-d, ad kemmleɣ lḥadit ɣef wayagi yeḍran gar l'imam Malik akked l'imam Ccafiɛi. L'imam Ccafiɛi yella d amecṭuḥ, d abujil. Waḥed 10 snin ar 12 snin leɛmer-is. Tewwi-t yemma-s ar Lmadina Lmunawwara, anda yella l'imam Malik. L'imam Malik, nnan-d yesɛa yiwet lhiba. Lhiba tmeqqer, u melmi ara yeftu, ma ur yeḥṣa ara lḥaǧa, ur tt-ifettu ara. Ruḥen seqsan-t deg umkan yebɛed, seqsan-t ɣef 48 temsal, yefta-yasen-id i 31, lbaqi yenna-yasen ur ḥṣiɣ ara. Yusa-d ɣur-s yiwen, yesteqsa-t ɣef yiwet temsalt, yenna-yas l'imam Malik ur ḥṣiɣ ara. Yenna-yas a imam, ma uɣaleɣ ɣer lnat, amek ara sen-iniɣ? Yenna-yas in-asen belli l'imam Malik ur yeḥṣa ara. Nniɣ-d l'imam Malik iwala l'imam Ccafiɛi, melmi l'imam Malik yettawi-d l'aḥadit nnabawiya, ttesriḥ-d, l'imam Ccafiɛi iketteb ɣef ufus-is. Iketteb, ṣaḥib lmedhab Ccafiɛi, iketteb ɣef ufus-is, d agrud. L'imam Malik, asmi t-iwala akkenni, isellek dders-ines, issawel-as. Ini-as a mmi, nekkini ttcerriḥeɣ-d l'aḥadit nnabawiya, u l'imam Malik melmi ara d-yecreḥ, melmi ara d-yawi lḥadit nnabawi ccarif, ur yettderris ara lḥadit arma yessared, arma yetweḍḍa. Azal i yefka i lḥadit. Ini-as a mmi, nekkini ttderriseɣ l'aḥadit nnabawiya, keččini tleɛbeḍ s ufus-ik. Ini-as ya imam, ur sɛiɣ ara deg wigi ara ketbeɣ. Ayɣer txeddmeḍ akkenni? Ini-as kettbeɣ ayen i d-qqaren. Akka ad ixdem, akka ad yekteb. Akka. Ini-as l'imam Ccafiɛi, ad d-ɛiwdeɣ acu d-tenniḍ. Qqaren-d wid i d-iḥkan tagi, iɛawed-as-id 40 ḥadit nabawi carif. Bel asanid. 40 ḥadit nabawi carif bel asanid-ines. L'asanid-ines, yeɛni ma d-ini ɛan, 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 arma d-iwweḍ ar Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Wagi, asmi ikemmel leqraya-s l'imam Ccafiɛi, asmi meqqer, umbeɛd yuɣal ar Maṣer, i Maṣer yedderris, yesɛa lexwan, lexwan-nni tebɛen-t, xedmen ayen umi qqaren lmedheb Ccafiɛi. Ad nuɣal tura ar tektabt i yekteb l'imam Malik, Lmuwaṭṭa. كتاب الصيام، باب من أجمع الصيام قبل الفجر. من أجمع الصيام قبل الفجر. Win iɛezmen akken ad yuẓum qbel lefjer. Ḥadit, yenna-d: حدثني يحيى. Yeḥya, nnan-d wagi, nniɣ-d wagi n Landalus, yeɣra l'imam Malik. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه يقول: لا يصوم إلا من أجمع قبل الفجر. لا يصوم إلا من أجمع قبل الفجر. Wagi lḥadit: لا يصوم إلا من أجمع قبل الفجر. Wigi d-iwwin lḥadit-agi, Ɛebdullah ben Ɛumer, mmi-s n Ɛumer ben Lxeṭṭab, iɛac lak d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nafiɛ iɛac lak d mmi-s n Ɛumer ben Lxeṭṭab-agi, yeɛni iɛac lak d uṣaḥabi-agi. Malik iɛac lak d Nafiɛ, lak d ttabiɛi. Wagi d-iwwin lḥadit-agi d ttilmid n Imam Malik. لا يصوم إلا من أجمع قبل الفجر. أجمع, yeɛni yeɛzem ad yuẓum qbel lefjer. Ma yewwi-d nniya akken ad yuẓum qbel lefjer, ad yuẓum. L'imam Malik, ma ur d-yewwi ara nniya qbel lefjer akken ad yuẓum, Remḍan-ines ur iṣeḥḥa ara. Akkagi i lmedheb-nneɣ. بناء على الحديث yeqqaren: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Tenwaḍ ad tuẓumeḍ, ad tuẓumeḍ. Ur tenwaḍ ara ad tuẓumeḍ, tuẓumeḍ. L'imam Malik yeqqar-ak Remḍan-ik ur iṣeḥḥa ara. Ad nuɣal arma d dagi, umbeɛd ɣef nniya-agi. Nniya-agi, yadra tura ad nini: اللهم عزمت على الصوم، اللهم أصوم، الله، yenna-yak la, la. النية محلها القلب. Ur tt-theddreḍ s yiles-ik, لا تلفظ ولا تهمس. Ur tt-id-qqareḍ la s yiles-ik, wala s leɛqel gar-ak d yiman-ik. Hna tis tlata, لا يصوم إلا من نوى قبل الفجر. Diɣen, عدم صحة صوم من ظهر وجوب الصيام من النهار. Tameṭṭut ma tella s nnafsa, وطهرت خلال النهار, yenna-yak tagi, ma tuẓam Remḍan-is ur iṣeḥḥa ara, xaṭer ur tenwi ara. Lkafer mi yekcem lislam deg uzal, ur yettuẓum ara, xaṭer ur yenwi ara. Lmejnun, ṣṣabi, ذكرن-d kra lḥalat kamel akken. لا يصوم، لا يصوم, d acu yeqsed dagi? Llan lmadahib i iferqen gar nnafila lak d lferḍ. Limam Malik yenna-yak لا يصوم الفرض والنفل والقضاء والكفارة والنذر. Akken ma llan anwaɛ ṣṣiyam. Yeḍra ɛla ḥsab lḥadit-agi, yal ɛum yiwet n nniya i Remḍan, tura aql-aɣ i Remḍan, nniya-nni i nenwa ass amezwaru, yal ɛum ad tt-nuẓum arma isellek Remḍan, neɣ ilaq kul lila ad nɛawed nniya? Limam Malik yenna-yak Remḍan ɛibada weḥda. Tenwiḍ ass amezwaru n Remḍan, ad tkemmleḍ akken arma d ass aneggaru, arma yella wacu igezmen Remḍan-nni. Ma yella wacu igezmen Remḍan-nni, ṣṣfer matalan, isafer, lɛebd ilaq ad iɛiwed nniya. Ma ulac yiwet nniya gar ɛum, ɛeks lmadahib nniḍen. Lxulaṣa, nniya, ɛla ḥsab lḥadit-agi, ccerṭ لصحة الصوم. Tebyit niyet ttaṭewwuɛ tura, niyet ttaṭewwuɛ, nnefl, nnawafil, dagi mxalafen deg-s kra lfuqaha, nekkni Maliki yenna-yak ilaq nniya, mi wiyaḍ nniḍen qqaren-ak la, la, tzemreḍ ad tuẓumeḍ bla nniya. Ttawin-d yiwen lḥadit n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yekker-d deg uzal, iruḥ ar tmeṭṭut-is, ar Ɛica رضي الله عنها, yenna-yas: يا عائشة، يا عائشة، يا عائشة، هل لك من أكل؟ Yeḍra tesɛiḍ kra n lmakla? Tenna-yas: ur sɛiɣ ara. Yenna-yas: إذن أنا صائم. Mxalafen deg tura deg-s-agi, nnan-ak Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yeḍra ibeyyet nniya akken ad yuẓum, yenna-yas akken ad yefḍer, neɣ ur ibeyyet ara nniya, neɣ, walakin nekkni ɣur-neɣ lmadhab lmaliki, ilaq nniya. طبقا lḥadit-agi, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Lḥadit wis sin, yenna-d: وحدثني مالك عن ابن شهاب, i d-yusan dima deg winat Lmuwaṭṭa n Imam Malik, عن عائشة وحفصة زوجي النبي صلى الله عليه وسلم. Ɛica wa Ḥefṣa. Ɛica d yelli-s n Abu Bekr Ṣṣeddiq, wa Ḥefṣa d yelli-s n Ɛumar ben Lxeṭṭab, anda i d-yegra nnesxa n Lqur'an Lkarim i yettwaketben i lweqt n Abu Bekr Ṣṣeddiq. Yeǧǧa-tt-id Abu Bekr Ṣṣeddiq i Ɛumar ben Lxeṭṭab i yuɣalen d lxalifa asmi yemmut Abu Bekr Ṣṣeddiq, neɣ nɣan Abu Bekr Ṣṣeddiq. Asmi nɣan Ɛumar ben Lxeṭṭab, ɛafwan, nnesxa-nni, yeǧǧa-tt-id i yelli-s Ḥefṣa. Asmi yemmut Ɛumar ben Lxeṭṭab, yuɣal deg umkan-is Ɛutman ben Ɛeffan, yejmeɛ, tefka-yas nnesxa-agi, yejmeɛ-d akk la'imma, lḥuffaḍ n Lmadina Lmunawwara, ketben yiwet n nnesxa, ketben nnesxa-nni, nnesxat yellan i Lɛiraq, i Ccam, i Maṣer kamel, yekkes-itent, uɣalen ssexdamen yiwet n nnesxa. Yenna-yak tagi, Ḥefṣa akked Ɛica wwint-d diɣen lḥadit-agi, belli nniya i Remḍan ilaq. U melmi nuɣal ad naf nniya ferḍ i ṣṣiyam. Ferḍ. U rukn, ɛafwan, rukn. النية ركن وشرط لصحة الصيام. ركن وشرط لصحة الصيام. Yuɣal Limam Malik i tektabt-agi-ines Lmuwaṭṭa, ad naf ccuruḥ n wilat i tektabt-agi d-nniɣ i Ttemhid, wagi lǧuz ssabeɛ. Sebɛa tektabin akkagi, criḥ akk deg-s ṣṣalat wala wayen iɛeddan, armi d-yewweḍ ar Remḍan, lǧuz ssabeɛ. Yenna-yak: حدثني يحيى عن مالك عن أبي حزم، عن أبي حزم بن دينار، عن سهل بن سعد الساعدي، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم yenna-yasen: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. Dagi bab teɛjil lfiṭr. Ad nɣawel, ad nerẓ Remḍan, am akken neqqar nekkni, nkesru Remḍan. Lḥadit-agi ad t-naf fi Ṣaḥiḥayn, nniɣ-d Ṣaḥiḥ Muslim u Ṣaḥiḥ Lbuxari, usan-d deffir taktabt n Limam Malik umi neqqar Lmuwaṭṭa. Usan-d deffir-s. لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. Meɛnaha ما يزال الناس بخير, nnan-ak imdanen ttabaɛen ssunna, lxir i ssunna. تعجيل الفطر مستحب باتفاق الفقهاء، كل الفقهاء. ولذلك yella lḥadit I yeqqaren Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ur yettẓalla ara arama yerẓa Remḍan. Ɣef ttmer, رطبات, ɣef ttmer, walu kan ɣef شربة ماء. كان لا يصلي في رمضان حتى يفطر ولو على شربة ماء. Akka dinna. وتعجيل الفطر. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-yaɣ-d yes ad nxalef Lyahud. Lyahud, yaxi ttuẓumen ula d nutni. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Lyahud diɣen ttuẓumen. Walakin Lyahud ttأخiren الفطر. Lmuslimin, lmuminin, العكس. يعجلوا الفطر ويأخروا السحور. Arma d-nnan ad yili gar lweqt n ssḥur akked lweqt lfejr azal n 50 aya. Wagi ayen yeɛnan تعجيل الفطر. Ad nernu yiwet n nnuqṭa taneggarut, باب ما جاء في الذي يصبح جنبا في رمضان. Win ara d-iṣebḥen i Remḍan s ljanaba. Yadra, iṣeḥḥa Remḍan-is, neɣ ur iṣeḥḥa ara Remḍan-is? حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن عبد الرحمن بن معمر الأنصاري عن أبي يونس مولى عائشة أن رجلا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم وهو واقف عند الباب وأنا أسمع. Ɛica i d-yennan akkagi. Argaz ibedd ɣef tewwurt akked Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, wa Ɛica tsell. Yenna-yas urgaz-nni: يا رسول الله, yenna-yas, أصبح جنبا وأنا أريد الصيام. Aql-i s ljanaba, bɣiɣ ad uẓumeɣ. Yenna-yas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: ula d nekkini ttiliɣ s ljanaba, ttuẓumeɣ. أغتسل وأصوم. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ur t-yettaṭṭaf ara melmi d-yuli yiṭij. Ur t-yettfat ara lefjer. Nnan-d yettas-d ad iẓall lefjer, acebbub-is mazal yelxes. الحديث الثاني, sin n ṣṣaḥaba ruḥen seqsan tilawin n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, Ɛica akked Ummu Salama. Illa Abu Hurayra رضي الله عنه ifettu i Lmadina Lmunawwara, yenna-yasen: win ara d-yilin, ad yaf ṣṣbeḥ s ljanaba, ur iṣeḥḥa ara Remḍan-is. Ḥakim Lmadina Lmunawwara isawel-asen i sin ṣṣaḥaba, nnan-d argaz akked mmi-s meqqren. Nnan-as: ad truḥem ar tlawin n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ad n-tseqsim. Ruḥen ar Ɛica, seqsan-tt, nnan-as: Abu Hurayra la yeqqar belli win ara d-iṣebḥen s ljanaba ur iṣeḥḥa ara Remḍan-is. Tenna-yasen: xaṭi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yettṣebbiḥ-d s ljanaba, ad yessired, ad iẓall. Ruḥen ar Ummu Salama, tameṭṭut nniḍen, tenna-yasen-id kif kif. Nnan-ak asmi uɣalen ar Abu Hurayra, nnan-asen: lḥadit-agi nekkini yewwi-t-id wayeḍ nniḍen, umi qqaren Abu Lfadl. Yenna-yasen: ma nnant-awen-d akkagi tlawin-agi n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, atan ihi ayen i wen-t-id-nnan iṣeḥḥa. Wa lxatima n wayagi, win yesɛan ljanaba i Remḍan, Remḍan-is iṣeḥḥa, walakin ljanaba ur yezmir ara ad iẓall yis, ur yezmir ara ad iɣer yis Lqur'an.